Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Abbas, may Allah be pleased with him, narrated, "The Prophet sallallahu alaihi wasallam was the most generous of all people, and he used to become more generous in Ramadan when Jibreel alayhi salam met him. Jibreel alayhi salam used to meet him every night during Ramadan to revise the Quran with him. So Allah's Messenger then used to be more generous than the first wind." Rawahu al-Bukhari. Hadithi idachokera kwa Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala asangalale naye, adanena kuti mtumiki wathu wamaliza Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallama amakonda kukhala okoma mtima zedi kuposa munthu wina aliyense, ndipo mu Ramadhani amakonda kukhala okoma mtima kwambiri pa nthawi imene Hazrat Jibrilu alaihi salam amambwerera. Hazrat Jibrilu alaihi salam amambwerera mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama usiku wa tsiku lililonse mwezi wa Ramadhani kudzamuwerengera Qurani mobwerezabwereza. Choncho mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amakonda kukhala ofewa mtima kuposa kamphepo kayaziyazi. Hadithi imene ikupezeka mu Bukhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.